अहनबमुक्तदा इरमदम सना लेबा कंगलिपा असिगी मनुंग अमसुंग मपानदा लैखरबा मितै लोल मितै मेक पुनुंग सिजबा खुदिमा आंखम प्रेमेसोरना इकाई कुमलक उचरी चैनल असिगी ममिंग मणिपुर लैंग्वेजेस फीचर साइना कौजै चैनल असिबु अहनबा येंगबोरगदी लाइक सब्सक्राइब अमसुंग शेयर तबिरमु ngasi neinagdaba asi mitai lolgi wahai thangnau haibadi mitai lolgi wahai mathang manau english ta hairaga mitai lol dictionary asigi matangda neinajagdabani neinajagdaba asigi page number na 67 ni adidi ayogji mathang hajaraki page number 67 word 241 word ali wahai chani gani fuma thoi subada kadom dano kadom dano thong ta adverb karamba mafamda karamba nakalda in which place in which side mathangda word 242 adi word wahai chani gani funi thoi subada kadom dagi thong ta adverb karamba mafamdagi karamba nakaldagi from where from which side masangda 243 suba word habdi wahai chaniga nifu humdoi subada kadawnungda oidaba wasabun habdi wahai chabun phrase karigumbada oidaba by no means mathangi part amu hajarake page number 67 part 2 chaniga nifu mari subada haidi 244 suba word chaniga nifu mari suba wahaida kadawngai thong ta adverb kaidawngai kari numita when masangda amu yakchal lon spelling banangi matangda mu hajarake asic 1 na sida leijare mafamda asic number 3 na nakalda sida yauriba dilda atap tapasigi matangdani dilda atap habliba asi mafam matam takpa napu case oibagini asangba khon khujing lon ton oibagi nate habdi long ton oiraga atap hapdo madugi nate seida dilda atap habliba se masikari oibagino haibada mafam matam takpa napu english saraga case oibagini masangda asic number 2 here sidalere karamba haibsida bazida atap taptabagi matangdani hajaga doribasi bada atap haptriba asi ba pa na mayek sing asi khonthokpada agi khonthok thoi aduna hapte atapsi hapte haibdi ba pa na hariba mayek sing asi khonthokpu matamda agi khonthok toi maramaduna bada atap hatribani masangda amuk asic number 4 gi matangda amuk hajarke asic number 4 haibda khonthok pada haibjida dilda atap hapi sidida dilda atap hapi ji maram karigino da hajarke dilda atap habliba asi tonganba khon khujing oibanani mafam asida hapiba dilda atap hapiba sidi tonganba khon khujing oibagineba haibadi khonthokpada haibajida tonganba khon khujing jingna punsanmani haibadi khon thok pa da khon khujing marina punsili khon thok pa da aduna dilja atap hapsi tonganba khon khujing amani habje tanagada ni haibadi mase lonsum nate khangnagira muktani ngasi oinadi matang asida manipur languages feature haiba channel asida mitelol gi wahai thangnau sandukjaba loijare channel asigi maming manipur languages feature aine kaujai
चैनल असिबु येंबिरब खुदिमक ngangkham Premeshurna ikai khumnaba उचरी अवारपा हाइबिरउ मथंगी अपलोड तौबदा सेमजोक्सगे मसिगिदी मतंग असिदा लोइसिनजरगे येंबिरब खुदिमक नंपु थागसरी मथंगी अपलोड तौब मतमदा आइखोइ पुनामु उनमिनसी।